Le tula le nei o te walau atu I le au whai pese o le tau avanua le nei wha moli. Test. Testing. Oile Papa Yesue ua faile na ma fava mau I lo matou nei le lava ua tina le fa moe moe I le maliu o Yesu o lona toto avea ma fava mau ia te au o ele Papa Yesue ua faile na ma fava mau I lo matou nei le lava. My hope is built on nothing less than Jesus' blood and righteousness. I dare not trust the sweetest frame, but wholly lean on Jesus' name. On Christ the solid rock I stand. All other ground is sinking sand. All other ground is sinking sand. Oile Papa Yesue ua faile na ma fava mau I lo matou nei le lava. Oile Papa Yesue. Se toi au mai se amene na vi ele tu ne tu la taia. Vi ele tu ne pese longo mali tal tonu. Wa fa fonga le tu I vi inga le ne fo taia fa pena fo lo fa fonga a. Ia tau ia fa man vi ele tu ia I tala bo tama ia me se sunga la wa ia mo ne pese longo mali tal tonu o mo lunga la va vi inga o tato tapa au o langi. Ia te mita ua lava ne o tato a onsa, ia le fatu fo leo la onsa, ia o tato le sona. Ia wala ua tue le na nganga whaalo alo, ia lana au auna, wha mon muling ne tai au. O lau whai ali tātou ki talo. Le atua lo mātou tamai o lo e fio le langi. E tofu e ka le sia mai tofu fo I malo le lalo langi mau na whaavai mau. Ai whaafitai o le whaavai o le ka le sia na e whaavai ina I le amatanga se ia pā ia. Le ngāta anga ma le muta anga o mea uma. O e lava ke riso o le papa o le whaavai lea o lau e ka le sia e mausali. O lo tuli matai la mātou wa ai le nā sotele. O le ama futa ai lau whanau I ngana ese mai tu e fia o le lalolangi. O I lātou o e sa tau fi mau I lau upumoni ma lau tala le lei. E whai ma whaavae ta ita inai. Ma avea ai oe o le whaife au le nā sotele na e fola fola. Ai se I whaalo longo lau whanau I lanu mangangana ese.
O i lātou oe sa tū mau ia te oe le whaavae mausali. Ua tūla i le au auna o se mea whai ngā luenga e whātau wā. A lofa e fufulu ma avea o se ipu e te whaamama. Ma e whao ngā ina o se au penga ma se mea whai ngā luenga i au au. A o e pa mai lo nuu ma papale mai o lātou sā i le nei tai au. A lofa e li lingi mai le mafutanga ma lo nganga pa ia. Whātumu le nei malu ai mai se lau au auna. Ina ia mawalunga lo vi inga e ala i le nei sāpati. Lo suafa Yesu a mātou wole ma tatalo atu ai. Amen. Whatalofa le tātou mtanga luenga li nei tae au. Ia ua umau na whawhelo i atu leo fiso le au sa. Ia e tau ana watu so uleo. Langa e latalata mai le mea au te sauai. Ia e mai se le nganga whawhitai li tātou teitai li sunga ia misa. Ia e mai se foi le whātama li sunga li. So atau ia pasta langolango. Ia ono le nei awa noa. Le tala noa mai li teitai le sāpati lea. No fatu le ia la usawa i lunga e mamaua o to tasi to tele o to nei. Ia e famel fai fe au le e fai o le tale sona langa le to e paunei o lo sapati. Ia na mama langa lo lea. Ia no fafitai le lana au auna. Ia tu sole nei ava no o maua. Ina ua ulu fafo Yesu i le manu manu. Jerusalema. Ona famela on fasilia le au so. Yesu. Sau se e sila ma e tanga i fale te tele. O loo fai mamita mitanga i tonu o le aio Jerusalema. O fale ia ele i fausia ina ma tāpena ina i se taimi titi po se aso e tasi po se masina foi. A o fale na fausia e tamā ua momoe i tuunga mau. A o alatou whanau ma whanau a alatou whanau. Le ua soifua maola mai, ma vaava ai i fale te tele nei tonu, e whai mamita mitanga i le aio Jerusalema. Ai whai mai le upu le au so. O le asau sila Yesu i nei fale, a wā o maa na fausia ai, e leo ni maa e mawhai e se tasi o na sii o na lima. Sa fausia e pei o mea sa fausia ai le olo i papelu. Ai whemele upo Yesu o nei fale o lo avea mamita mitanga i le ai. E ngā solo mai tangata mai tu e fia mai moa ona o maa ti tele o lo fausia ai. Ai whemele upo Yesu i ona so. E iai le aso e leo toi mamau. E le toi ti e ai le tasi maa i lunga o le tasi maa. O le malo si anga atoa o le malu po o fale ti tele ia. E whalango i maa o lo fausia ai. A o i le ufa amatalai e Yesu e iai le aso. E le toi ti e ai le tasi maa i lunga o le tasi maa. Ai o le a uma o na solo i lalo. O na fai mai leo le upu, ma le fesilia le au soo ia Yesu. Se ie wha matala mai ia i mātou, o a whea e tau nuu ai ia mea. Wen, o a whea. E wha pepea foi o na tupu o ia mea. O na ewa ai le ni mātai o e luas fulfā. O inae mawai le au tū, o le launga o le sona i le tai au ni nei. A sila le fai upu e lima. Sila le fai upu e lima o le tus fai tau. Se ia pa ia le fai upu e se fulu ma le tas. O lo o faa matala ai e Yesu. O faa ai longa ma mea o le atutupu. Sila mai tātou iai. E te fai tau ia le tusi le ua veo le tātou tusi fai tau.
o le sona. Ona ewa ai lea ina ua uma ona fesili le au soo. O a fea o le atu tupu ai ia mea. Ai wha pe fea foi ona mātou iloa pe a whai e moni oe o le ngata anga leo mea uma. Ai whai mai e sul whai upu le lima di sifurulua. E te sila ia i lunga le tātou screen. Whai mai e sul, o mea ia o le awa aia i le taimi o le iunga. E toa tele o e wha au ngāle i ngoa o keriso, e wha se ai tangata e toa tele. O lau fesili atu ia tātou ki tā ole nei, ua tupu le mea lea. E te talitonu ua tupu le mea lea na whatalai a Yesu. O lea so ua tupu. Ai whai mai Yesu o wha ai longa ia, e mua va aia, ai le i o i le taimi e wha muta ai mea uma. Le solo le leio le o langa lea tātou te iai. O lou fia i le tino i le taimi lea tātou te iai. Ua tātou tūlata i le taimi na whitalai ai Yesu, e tu tupu mea ia, ai le io i le taimi e wha muta ai e le atua mea uma. Pai mai le mea lona lua, e wha longo au tau i tala o taua ma taua, aua ne i atu vale ai au tau. O lea ua tupu i le so. Au tātou iai te tonu o le wharisā li tae au le nei, o lai ai maa lo le lalolangi, o lai tau, ua le ai se fufo. Nau whalongo an nafi na saini ai le whea ngainga, o leisi maa lo la ua i lalo le pūlenga Amerika. Ai sea, o Amerika e whaanga i o ia mea uma, mai o ia lea na te whātau nuu le upu o le walo anga. A o lea na tā ua Yesu ina ua whaamatala le au so, pai mai le upu a Yesu, e tau nuu, tau maa loe o mai onge o wha mai o maa fui e lea mea ma lea mea. O lea ua tupu i lea so. Whaftai Paul Kalame al sunga i ala auli. Ua tātou wa aia i le tūlanga lea ua toi whaea Samoa. E ala i le tu li tino i mea tau whātu anga. Ai aia to nuu o le lalolangi o lae oi li fia ai. Ua onge. O lea ua eva ai lea so le wha mai. Te le tātou ua le mafuta i le lotu. Ona lau e whaata o tolia, ona o wha mai, wa lei longa se wha mai, e sau i le so. Au te mana o e tau i a te oe, e ia isi wha mai e muli mai, e le mawhai alo tātou malosi o na tātou tutu wai. Wa iai le mea ua tupu wa e wa ai li tele o taimi, wa iai nuu ua tau, o le ale mafua anga, o wha ai longa na wha matala i Yesu Keriso. E tu uina atu au tau i pua ngā, e fasi o tia o tau, e ino sia o tau e nuu, ona o ai e mafua ai, e mafua ona o Yesu. Tātou ia na baptisoina, o te le lopo o Yesesi o tau o tupu ai le nā mea. Ai a whai e tupu, tai aule nei lewa e wa ai, ua mua wha amatala Yesu, ai le i tupu ia te oe, le i tupu ia i tātou. E le lo soi si o uso ia. Ia wau te loa, o laina te sila fia, o le ainga leo mātou, o se ainga mtua mausa li le lotu. Ai whaftai si o uso le leo sau. O si uso sia sa baptisoina, le na baptiso to tasia, o lo toto o lo wivi mo wa ano. A te lo le soi wa lena te lo le ma ainga, e tasia le lotu e le lua ni lotu, o tangata fo i o lo mātou ainga, lena te sila fia e o ai, i o na usom, o tangata o lai fai fe au i tonu o le kalesia la mosa. Ai fai mai e tu uina o tau i pua ngā, le la tatou ua o le taimi e whātau nuu ai mea ia. A le ua mua ino sia tātou, e le o tātou e mafua ai, ai mafua ona o Yesu ma le tala le lei. O na po ia e tau sua i tangata e toa tele, e whaalata i le tasi, e fei tangai i la tau. Me leo le whaalata, e whaalata e leisi. E le na o fafo e tupu ai, e o ai tonu o le ainga o le atua, e whaalata e le tasi. E iai le me tau o le feitangai, e tausu wai. Te sila fia,
Tātou ia ua whaafia ana whaalongo ma whaalongo i le whiau ma le misiona le atua. Ai pe ua vea o se mea, foi leo se pese maalia ia te oe, ma ua amata ona e le toi la ngona ina. O le alale mea tupu ai, amata lo lena e tausuai le whiau le atua sa e whaalongo ai. Ngo whai atu lau tala le whiau. E ele tangata leo te loa o le lima ele nei po le whale nei o sau ninga. O sau ai. Whalongo, whalongo, whalongo. O lau te talo la i le atua, o te talo i se o tamalea, ia iai se taimi nan te toi la ngona ai. A wa le mea so ona ua whaafia e le whalongo, e le la ngona ina, e iai le taimi e tau sua i ai. I le upu ma le whiaua le atua, langa le mea ua uma ona tupu. A whailonga ia le whaamatala ai, e tutu mai perofeta pepelo, e whaasese tangata e toa tele. E te whesili o le aleme e ilo ai le perofeta pepelo, so se tangata ma so se perofeta ma so se whaife au, e ese ana o onga mai a o onga tuspa ia, me nai tau le perofeta pepelo. Me nai tau le perofeta pepelo, ai whai mai e tutu mai taimi o le unga. E te whaamau lau whaamtalanga le pēwa ai le TV le so, lunga le YouTube, ma lunga i le online lunga o le TV. Sa e ai mua i le me umatu le launga lea, launga mai lea, sau le launga lea. O isi eo a i lava whainga luenga sa whainga luenga ai. Lea ua launga mai lunga wa i le lopo se whaife au po se ha. Ai se a, o me tu tupu i ona pō le unga, e maa lili fo i loto tangata o tele, ona ua tupu tele le amio leanga. Lea sau sila i lea so. Wa ooa i tutonu o a inga, wa mawhai e mātua na whaatama ia whanau. O mea ua tutupu wa lei longa e o i tupulanga, wa lei loa le vāma mātua e o i whanau. E o i mātua wa lei loa le vāma whanau. Ua tupu tele le amio leanga. A o whai longa ia na whesili le au soo, na whaamatalaina lea e Yesu. O mea ia e tutupu ai le i o mai le ngā taanga. Ia whaafonga mai la tātou, o le ale mafuaanga nā lai, o na whaamatala i Yesu ia mea. O le mafuaanga, a e whaatamala ai, e te tawhea ai mea ia. Sea mai se amen. E te whaitau tusi o whaalinga o le whawhine na luai le vai le tua tawhea ai. Ana fina ngalo le atua e whasioti le whawhine, e luai le vai i whaulinga i a oti ai. Ai alofa le atua e le whawhine, na luai le tua tawhea, e uia o lai tawhea, a o lai ola, ai te sila fia le mea laua iai, wa a mata o na ola mai i le whawhine. Te amene le nā mea. Wa a mata o na ola mai i le kalesia. O na kole le tua le whanau le whawhine, la tau te aveina le whiau, i le toi tūla, e le vala a wina i le tua, ni tangata mamai. Ua le isi tātou amene a. Le kalesia so fitu sa moa tū tasi, e le fina ngalo le atua e te ola mai. O mea ia e tau ma tātou, o mea e tofo ai le whātua tua, e testa i e le atua, ma whaailoa ai e le atua, ma fili ai e le atua, lana whanau le langi, ai le fina ngalo le atua, e avelu ingo le ngā ruenga, ma me tu tupu mai, ma mea tātou te mamai ai. Se mai siame. Me le tala le stanga, se te le tātou ua mamai o nei mea. Le ai langa o pole i unga, e tupu mai o whaamai i lea mea ma lea mea. E le whapela e sao ai tātou le whanau a lea tua. Tātou te uia i te tonu o le vanu lea. A e testa i lea tua o lana whanau. Aisea, le anga na kōl whaptoa, le kalesia so fitu sa moa tūto tasi, e te tūlai mai, e ato a tōlo ma losi, e te aveina le whiau muli muli, ma e wha uman ngā ruenga lea tua. Ia me lau tau I mea le atu tupu ai le o mai le ngā taanga. Me le nā leino whaamatala I Yesu. Whai me le whisile le auso. Ia e whetalai mai ia te I mātou pe o a whea mea. Pe se a whoi le whai longa o lou maliu mai.
ma le ngataanga o le lalolangi. Ai whai mai le upo Iesu, e ao o na tau nuu o nei mea uma, ai le i o i le ngataanga. Tātou te ui mua i mea ia. Ai le i o i le taimi, e kolosi ai ma vase ai le laina le atua. Sea mai se amen. Ia wafonga mai tātou. Mai lau tau le mafuanga lea na ave ai le fe au muli le toe i tūla. Ai whai tau le tus whai tau lea, tai alu lau whale. Na umalona whaamatala whailonga. Si ilo Iesu ma le mau, a o le tū mau. Tū mau lea, tū mau le papa o le whaavai mau, le sa pese nei. Whaafitai le pese whaapitoa o le aung sa le tai auli nei. Le anga o le au tū leo le sona, ia e ola tū mau lea, tū mau ia Iesu, o le whaavai le nā, o le whaavai papa le nā, e le mawhai e stasi o na sui, whaavai o lana e ka le sia. A le mafu anga le na e leina ave le whiau, o le ale whiau, si sila la utol whai upu le sfulfa o le tusi lea, e avea me tusi whai tau o le tātou le sona. A e whai tau ina umalona whaamtala whailonga ia. O na si ilo le Iesu le whai upu e sfulu tolu. Na e whaamatala ia Iesu. A o le tū mau. Aisea, le anga a e le tū mau. O whailonga ia me me ia tutupu i le aso. E tele tātou e ta whea ma e vai ai. Se amai se amen. Tele tātou saua le launga le si perofeta pepelo. E whaalongo i le manai au ana whaupunga. O na liu ai leo lo loto mai tō sinai. Tai a oi tū sanga ma me e whai o le lotu e vai ai. E su e ae oi, wa ese le mea wa e tāpua iai. Se me se amin. A o mea ia o le tofo ai, lo tātou whātua tua. E testai tātou, ai se a. E iloa ai po ai le tangata o le atua. O na avele o le whiau lea o le tala le lei. Se whai tau whātasi mai i tātou, ia. Ma tō manatua la le mafuanga leina ave le whiau. O le whiau lea o le tala le lei. O le tala le lei ia Iesu Keriso. O le papa le nā, o le whaavae le nā, le sa peseina le pese whaapitoa. E alana ave le whiau o le tala le lei. E ave ina ia auane iai se tangata. E tō sina ma ta whea ailo na wha moe. Ai whai melwhai upo e sfurtolu. A o le tū mau. Tū mau. E whai mai, e whai mamoli mau inu uma. O na o mai ai leo le ngā taanga. E ave le whiau lea na laina wala awina i tātou. Pe tau le tu li tino, pe pisi le tu li tino, e ta tau na iai se taimi, e ave ai le whiau o le tala le lei. O le ale whiau, e whaatu mau inai, loto o le whanau le atua, o le whiau e fili ai, au o le langi. O le whiau la lea le angelu mua. Mai whautau le whiau le angelu mua. Whai mai, o le whiau, e fola i eno nofo i le lalolangi. O le whiau e ave i le lalolangi a toa. O le whiau e ave ina ia whaolaina nganga. Ia lavea ina le whanau o tangata. Ai le io o mai le ngata anga. E tā lai i atonu uma. Atonu o le lalolangi. La e alu ai le whiau a le atua. O le whiau e whaatu mau inai. Tau sifia, a e sila i le so, i to tonu o le kalesia, e o mai a e o fo i e o, e sa o pese. A sila i o au tafa mai vava ai no foa, te ele tangata e fou i lau wa ai. Ai sea, le anga o le fili au o le langi, o lai alu wha amasinonga i le langi. E le o le umina i ai to tonu o le kalesia, e le o le mausali o lau tofi e te iai, e te whaalango e te mau ai. Me lena leina si e Iesu whailonga. O le taimi o whailonga ia, a e whaatamala,
e te tawhea ai, e te alu ese ai, e te vai ai, e te toi lalo ai, e pūlea ai lo soifua, ai whamele au tū o le whaau whau po sifurtolu, a o le tū mau. Whawhewhena e tū mau, le tāua le nao le whaau le tala le lei. O le whaau e wha tū mau ina ai le wha moe moe, e fola i e no nofo i le lalolangi. O le kōle le ana tu kōlai tātou, e te amene i ai. Na kōl tātou le ka le sia Samoa, e ave le whaau. Ave le whaau. Au lea so, o lo whaiso tātou pisi o no luinga o ngā ruenga i le tūri tino. O te ofo pe a iai sesi o tātou e vai o na o le tūri tino o ngā ruenga. Au lea ea so manatu. E na o tali o Iesu nofo ai tupu lau whātua. Ea mai se amen. Masani na whaila utala, whawhitai le tua. I luinga i e tūla i mai, se watai loa ai awala ese, e reisa i le tupe. Wa ana nofo. E te lei loa le me mawai le awheta la, se fulu afe, lua se fulu afe. A wafe taiwa a te sila fia foila, e tau te whea wai ona o le ngā ruenga le atua, a rai fwe whape nei au o le pōngsa. O le lua vai aso tua na ina kōlu mai eile si a ai lunga i Proston. Ia ona maole ia i malo ua fine. Ai mao tu, ia i eile tangata ua whao ngā lo uingoa. Ia ai whamatala mai e tangata ono whatule ina ua mai ia leo ma i luma o le eichen lea. To vai. A whael tangata o tōna vai i ta vale lea o aula. O ta vale ia ma uloli e whea i e hei saine i loli lei ai. O South Bennett, mai ai lunga i mea kene tau ila lo i tu longwa e pūlea atoa e au o te whainga luenga ai. Ai e lal tangata o tō i whialatu, kōl mua. A wai kōla tuloa e te lele si tala i lunga, tasi ala utala i leo, o e loka, kōla whaiwhi au po ai o e ave. Se mai se ame. Ma fuanga wa laino uta ua le melea, a wale ingalo, tau te tau lei tūli tino, ala e fo i whape nei au o le pong sa. Aisha, o lau te talo i masani no te talo i lea tua, aua nei a musia lau ngā ruenga o nolo mato mativa. Ai whatupe mai e oe, ai whangai oi a tau awala, ai whatupe mai e oe, tō wailan me le iai, na leo ai whatau nuu, ai whatupe mai ai lea tua lana ngā ruenga. Ai alana e lewa ai lea ao lea tua, vai mele upo lea tua ia e lia lai lafi leana, se sau i whafo. La whawhena e loa ua lo watua pia anu whanofo ina. E alana e le loa le ao le atua, le ngana te moe ma pū loulo i afu. Ai sau i whafo. Pape nāle me le tupu e ave le whi au le tala le lei, e ave i tu a inga o nganga ese. Manu, a lea sa alanga i nei le nuu le nei o perpepa. Lea sa alanga i ngā utai o i Red Bank. Aisa, o le upu o le atua, e ave le whaau o le tala le lei. O le whaau e whaatu mau. Ai whameli whai upu e fitu, i au tau māta tau i le atua. A watu i a te ia le vi inga. I fo i le na whaia le langi, le whanua ma le sami, ma puna o vai. Aisa, a ua o mai lea, le i tu waso lana whaamsinonga, e te nofo i lounu foa. A lai alu le lisi, lai peo le lola pinko foi lea, lai tāwili ia o whepu lea i lea, ia o a saua lea, o ai, e wha solo le alu le lisi. Aisa, ua tato ia le taimi o le whaamsinonga. A o le tāua le nao le wheau lea, o le wheau e whaatu mau oi le li. E aue te mau le lotu. Aue te tū mau le lotu. Wai te oti a tanu o e tae au, ai alu a le lotu ia. Ai tu mau i le li. Pa fonga la tātou. O le au tūla leo le sona. A o le tu mau. Se ia o i le ngā taanga. E whaola ina lea. Te sila fia tātou lea fia le tāone le. A e le o la manu malo. E te le tu mau. O fiwa tau whalongolongo launga lea o le pole solulu na o matamata mai ai lunga. Ti ai lau TV. E na pawala le mela te maita wa o tanga lea oa. Ma le autu o le launga, il pole solulu.
Ai le langona se leo, e uma le lei, e le ai ma se leo. Whapea o, a lea a fia le mena lea i lau, le sona o le tae o le sapa. Le sona le nā mo tātou le tae au le nei. Tū mau, se ia o i le ngātaanga, e whaaola ina lea. Te sila fia, a e ola manu malo, e te tū mau le upumoni e lea tua. Po alu inga o a me tū lai mai, pe a e maunga pe ifo i vanu, po o a upu matala tangata, pe ino sia, pe te tū to atasi na oe. A o ina e manu malo, e te ola tū mau le. O wala wina ia, na iau tū whawhine ia, e su mai se ia. Tu mai ona tu tau au e usu pese. O le pese le ese tau e no loto, o le pese no tu sia. Wo te i lo vai atu e a fia le mele o le ola manu malo. Pa tu lo le ia. O mai e usu pese le. Ai fa fonga i tau ne usu pese. Ma fau fau i o le pese.
le au tū le nā o le launga o le pea misa o te losa tau no launga. O le au tū le nā o le sona o le tae au le nei. A o le tū mau se ia o i le ngata anga. E whaola ina. E wholinga e whaalangolango lo wola pe a whai e te tū mau. Pea no whai atu na wala awina tātou le kalesia so fitu sa moa tū tās. Na wala awina oi le taimi whapitoa. A luluti mai luinga o ngā luenga i le tūri tino. O mea muli muli au le testa i le tua. Lau soifua au auna i le tua ma le tātou wola ngā lue. Ai awane i ngalo ia te oe. O lo wafu sa pa ui le ele ele. O mea uma sa e whaalu o lo taimi. O mea sa ave ese i lo ainga. Ona o le atua ma lana ngā luenga. E iai le aso e tauwi ai. A ia e tū mau. Se ia o i le ngā taanga. O le aso wala foi a tata o le tau fiafi. Ma fuanga le leina e ai tono le kalesia. E tele i la tau e to ulu. Ai awa e te ita i ai. Le anga o wha ai longa na wha matala. A o oe na wala a wina wha pitoa. O le taimi, o le luluti o ti ngā o le lalolangi. E te ave le fe au muli muli. O le fe au e la vea i nganga. Ia ola manu malo le kalesia le tua. Ai vai le tusi le whalinga e luas furulua whai mai le upu a Yesu. Whaauta o te vave aluatu. Wai ate au fo i le taui o te taui taitasi atuai. E tusa ma lana amio ua whai. O le upu le o le amio e awhiwhi ai te tonu le ola o le tangata. E tau ia ai mea uma sa e whaia. O lau tau tua i le ola i le tino. O le soifua i la le nganga. Ai sea, ina ia e tū mau. Ai whai mai e tau i ta i toa tasi. Sea mai sea mene. A le ala me te vai vai ai. Le ale me te wha vai vai ai. Tā tau le au mātutua o lau ngā luenga e whai le so o lau te talo mo le kalesia le atua. Ai sea ua leise mea tau te mawhaia. A tā tau e malolosi whai nei se mea mo le alii a e maua le ola ma le malosi. E le mawhaia nei mea uma le matanga luenga i Queenselani o na tātou whātusa tusa i le soifua o Yesu na ofo mai. Na ui pua pua ngā. Na fia ai lo tātou wali whaola. Na whaoso soina. O aina mafua ai. Mafua ia oe ina ia e ola. Mafuanga lea laina ia i le au tū. Tū mau se ia o i le ngā taanga. E whaola ina lea. Mua mua. Tū mau i le upumongi. O lana fionga ia whai mata pasā. Ioanes fulfitu. Ia e whapayaina i la tau i lau fionga o lau upumoni. O le upumoni a le atua o lana fionga. Ia a vea le tusi pa ia e whai mata pasā o lau ainga, o lau soifua, i lau whanau, o le tamā, o le tina, o le tusi pa ia, o le tā pasā. So se vaa e folau. E iailo na tāpasa. E ilo le leia i le soali i ma le kapiteni. Le mea la ua tupu i luma. E mua ta umai le tāpasa a lue le nila. Lona winga e sou le o ngā sami lela iai. O le ala le me fai e prepare le kapiteni. Le anga lela o le me sou. Whapewhea tātou i le so. O me tupu i le lalolangi. O le nila le nā le wha amatala mai ai. E leo toi malo lo le lalolangi le so. Ai sea, o lana toi wha asanga tau muli lea. E o so whai le kalesia le atua. A ia e prepare. Ia o mai e pei o le o ngā sami sou. Wa sauni. So se va lele i lunga le ea.
e loa le lei le kapiteni le mea ua tupu e loa le lei le vaa o la ua lata mai ma le aafia o le leina le malanga ai le vaalele e loa i lona soalii e loa le kapiteni le nila e lue le nila o le vaalele e faapena le aso po o fea te malanga iai wa iai li tapasā le atua o lana tuspa ia. Ia e tele tātou o le ua sau le lotu, o main tau tuspa ia. O le mele ana laina ufai le staime, pe o tau le mana o whao ngā me ia. Le anga ua le whai tau ai tātou tuspa ia. Ia vai vai na tātou tangata ia baptiso. O isi ua whaalua tolu tuspa ia. Ia nale avatu hafa aputuputu. Ela tefa mai vai. E kolu au kuspa ia mau ia o whailo. Au le fesiri, o whaao ngā le tāpasa. O whaao ngā. O le tuspa ia o le tāpasa. Vai vai foi le mea ole, sei tu lou ale mea leo le solfonua. E te le solfonua ala na whaile whaangutu ma le maia. E te kontrolina le alu o le solfonua. Ai vai tangata ti e foi e solfonua tutu. E ei mo mea tui lano se vai. E loa le leia le solfonua le mea lau mana o ailo na taitai po le tangata le ti e loa i tui ai ene el pui manava. A sao tele utau fiofi. Fa penale a fionga le tua o le tapasa. A e sao